mettre un gaz fond Ah oui, mets du frein à fond au pied, accélère à fond et tu relâches les freins comme un avion au décollage. comme un launch control. Launch control. Il se passe rien. Bon, ça met un peu plus de temps à accélérer, effectivement. 80. Maintenez la poussée et regardez l'extrémité de la piste. On a passé les combien? 96. J'ai tellement peur de ce qu'on a fabriqué. Alors les gens qui sont au bout aussi ont peur de ce qu'on a fabriqué. Oh, c'est un peu compliqué pour aller bosser tous les jours. Faudrait un casque en fait. Vous arrivez trop vite, surveillez la vitesse. Alors, ça vibre énormément. Après, d'origine, c'est un 3 cylindres, ça vibre aussi. Hein. Ok, ça fait un bruit, mais c'est abominable le bruit que ça te fait. On peut faire une petite ligne inox pour que ce soit plus agréable. Hein.